Ok, mam tu przed sobą Galaxy S24 Ultra z nakładką One UI 6.1 i pokażę Ci, jakie nowości niezwiązane z AI mogą trafić do starszych serii. Zacznę od galerii. Jeśli przytrzymamy palec na obiekcie ze zdjęcia, aby go wyodrębnić, to teraz bez konieczności zapisywania go jako naklejka możemy go od razu upuścić na innym zdjęciu. Możemy również go upuścić w innej aplikacji, na przykład upuszczając go w notatce. Co więcej, jeśli wyodrębnimy obiekt, a następnie klikniemy zapisz jako naklejkę, to zauważymy 5 styli, w których możemy utworzyć naklejkę. W ustawieniach galerii pojawiła się opcja Super HDR, która automatycznie będzie dostosowywać wyświetlacz, aby wyświetlać pełną gamę kolorów i kontrastów na zdjęciach zrobionych urządzeniami Galaxy. Po kliknięciu w lupkę od razu zobaczymy mapkę z przybliżoną lokalizacją wykonanych przez nas zdjęć. Natomiast jeśli w galerii mamy zdjęcia z tekstem i żeby łatwo je znaleźć, to w lupce wystarczy, że wpiszemy znajdujący się na tym zdjęciu wyraz, nie zawierający znaków specjalnych, to na dole zobaczymy wynik z kategorią wyodrębniony tekst, w której pojawią się zdjęcia z tym tekstem, a po kliknięciu w zdjęcie podświetlony zostanie ten tekst, abyś nie musiał go szukać. Gdy na zdjęciu zostanie wykryty tekst, to po kliknięciu w ikonę wyodrębniania tekstu, w zależności od tego, w jakiej formie on jest, na przykład jeśli jest to zdjęcie kartki, to możemy zauważyć dodatkową opcję, taką jak skanuj, aby wykadrować sam dokument. Jest też opcja tłumacz, która na zdjęciu podmieni tekst na przetłumaczony. Przejdźmy teraz do ekranu blokady, bo teraz mamy możliwość dodania 4 małych widgetów w kształcie kwadratu, albo możemy ustawić 2 większe prostokątne lub w kombinacji 2 małych i 1 większego. Jeśli chodzi o wyświetlaną godzinę, to nie jesteśmy już ograniczeni do kilku narzuconych nam czcionek. Teraz możemy ustawić jakąkolwiek czcionkę, którą pobraliśmy z Galaxy Store. Dodatkowo możemy ustawić, aby obok daty wyświetlała się informacja o lokalnej pogodzie. Ustawiając tapetę na ekranie startowym oraz na ekranie blokady zauważymy 2 opcje: kadr oraz efekt. W kadrze mamy kilka kształtów do wyboru, w którym znajdować będzie się nasze zdjęcie. Możemy również zastosować efekt i tutaj mamy do wyboru kilka różnych filtrów, które możemy nałożyć na naszą tapetę. W ustawieniach Always on Display możemy teraz włączyć wyświetlanie tapety ekranu blokady, a jeśli na zdjęciu jest osoba lub zwierzę, to możemy również usunąć tło, aby obszar za postacią był całkowicie czarny. Aby nie utrzymywać baterii na poziomie 100% przez dłuższy czas w trakcie ładowania, to w One UI 6.1 otrzymaliśmy nowe opcje ochrony baterii. Podstawowa, maksymalna oraz ochrona adaptacyjna. Więc w zależności od sposobu naszego użytkowania powinniśmy wybrać jedną z tych opcji, aby zwiększyć żywotność baterii w naszym telefonie. W trybach i procedurach dla warunku jeśli pojawiła się nowa pozycja Smart View z możliwością wybrania statusu połączono lub rozłączono. Poprawiono błąd występujący w One UI 6.0, który utrudniał rozróżnienie statusów połączeń, mianowicie po zastosowaniu palety kolorów ikonki połączeń nieodebranych i ikonki przeprowadzonych rozmów telefonicznych były takiego samego koloru. W One UI 6.1 to zostało poprawione i po zastosowaniu palety kolorów ikona połączenia nieodebranego ma kolor czerwony, dzięki czemu przeglądając historię połączeń nie przegapimy już nieodebranych połączeń. Następnie, jak w ustawieniach przejdziemy do podłączone urządzenia, to zauważymy funkcję udostępniania kamery, a po jej włączeniu będziemy mogli używać aparatu telefonu jako kamery internetowej dla pobliskiego tabletu Galaxy, więc jeśli masz Galaxy Tab, to Twój smartfon Galaxy będzie mógł służyć jako kamera internetowa. Warunkiem jest, aby oba urządzenia miały ze sobą połączenie przez Bluetooth, miały połączenie z tą samą siecią Wi-Fi oraz miały włączoną funkcję udostępniania kamery. Kolejną funkcję znajdziemy w ustawieniach wyświetlacza pod nazwą adaptacyjny ton koloru. Funkcja ta w oparciu o warunki oświetlenia otoczenia dostosuje kolory i balans bieli, aby kolory wyglądały bardziej naturalnie w różnych środowiskach.
W ustawienia Bluetooth możemy rozpocząć transmisję dźwięku za pomocą Auracast. Podczas rozmowy telefonicznej albo rozmowy wideo, jak wysuniemy górną belkę, to zauważymy dodatkowy kafelek tryb mikrofonu. Jeśli tryb standardowy zmienimy na uwypuklenie głosów, to włączone zostanie wyciszenie dźwięków otoczenia, przez co rozmówca będzie lepiej nas rozumiał. Ustawiając alarm, jak zjedziemy na sam dół, to teraz możemy ustawić tło alarmu. Jak klikniemy w godzinę, to będziemy mogli wybrać jeden z 3 styli zegara. Natomiast klikając w tło, możemy wybrać jedno z polecanych albo jakieś zdjęcie ze swojej galerii. Jeśli przejdziemy do informacji o telefonie, to tutaj pojawiła się nowa pozycja z nazwą operatora sieci komórkowej, od którego mamy kartę SIM zainstalowaną w telefonie. Do ekranu głównego możemy dodać widget aplikacji ExpertRAW, w którym możemy wybrać aparat przedni lub tylny i tryb do uruchamiania, który nam się uruchomi po dotknięciu widgetu. Dodatkowo w ExpertRAW możemy robić zdjęcia w 24 megapikselach. Przechodząc w aparacie do trybu wideo portretowe, dostrzeżemy teraz, że wideo w tym trybie jest nagrywane w 30 klatkach. W One UI 6.0 taka informacja się nie wyświetlała. Tryb perspektywa reżysera, który umożliwiał nagrywanie filmu jednocześnie z przedniej kamery i dodatkowo z jednej z tylnych kamer, zmienił się na tryb podwójne nagrywanie. W tym trybie nie jesteśmy zmuszeni do nagrywania z przedniej kamery, a mamy możliwość nagrywać jednocześnie z 2 wybranych przez nas tylnych kamer. Jeśli w ustawieniach aparatu przejdziemy do Camera Assistant, to w modelu S24 Ultra możemy dodać 100-krotny skrót powiększania dla głównego trybu zdjęcie, który od razu jest dostępny po otwarciu tego trybu. Nie wiem tylko, czy w modelach S24 i S24 Plus jest możliwość ustawienia skrótu 30-krotnego zoomu, który jest maksymalny dla tych modeli, więc jeśli posiadasz jeden z tych modeli, to daj znać o tym w komentarzu. No dobra, to właściwie wszystko. Być może jest o wiele więcej rzeczy, o których pewnie nie wspomniałem, więc jeśli jest jeszcze coś ważnego i to znalazłeś, to koniecznie daj mi znać w komentarzu. Miejcie tylko na uwadze, że w zależności od posiadanego modelu smartfona Galaxy, dostępność przedstawionych przeze mnie funkcji może być inna, więc po prostu musicie sprawdzić, czy na waszych smartfonach Galaxy pojawiły się one po aktualizacji do One UI 6.1. Jeśli ten film uważasz za przydatny, to zostaw proszę łapkę w górę. Jak chcesz poznawać więcej ciekawych funkcji do swoich urządzeń Galaxy, to koniecznie zasubskrybuj ten kanał, kliknij w dzwoneczek i włącz wszystko, aby otrzymywać powiadomienia o nowych filmach. Do zobaczenia w następnym materiale. Mówił Bartosz. Cześć!